Malgrat que isto devia ser tripas malaxeadas outra semana. Meinar þá gamla dílemað ræktun líkamanns versus ræktun andans, gamla austræna efnisviðlíkingin öll? Nei, nei, ég raun og veru líkaminn musteri andans og maður sem ber virðingu fyrir sálu sinni ber náttúrulega virðingu fyrir líkama sínum. En sjáðu nú til, í raun og veru andinn og efnið eitt. Wittgenstein segir besta myndi sem við getum gert okkur af. Mannssálinn er manns líkaminn. Þannig ertu komin inn á heilbrigðssál í hraustum líkamasyndrómið. Sem að náttúrulega getur ekki verið algilt viðmið vegna þess að það er ekki um að ræða universal hugmynd. Saman verði katt á eða hvað. Ég hugsa þá er ég til það sem efinn er orðin miðlægur í tilvist manneskjunar. Já, í raun og veru þá ekki vegna þess að nú er algjör efahyggja ekkert annað en flótti frá raunveruleikanum. Þegar maður spyr er eitthvað til þá er maður ekki að velta fyrir sér eðli tilvistarinnar sem slíklar heldur á maður einfaldlega viðkvort að viðkomandi fyrirbæri sér til á sama hátt á önnur fyrirbæri sem maður skilgreinir á þann hátt að þau séu til. Að vera til er nefnilega absolút hugmynd, það er ekki eiginleiki sem ættir að búa yfir í mismiklu mæli. Hvað áttu þá við með að þú veitir ekki til hvers maður séð að þessu öllu? Ég bara er ekki orðið nógu hrikalegur maður. Hvað, tekur ekki steyrun á móta það?